ministérius ne'e envolve ministériu lubuk ida, entidades lubuk ida, tanba ita hanoin hela atu hamutuk dezenvolve projetu ida naran CCS, Carbon Capture and Storage. Ne'e hanesan mekanizmu ida, ka meius ida, para ita bele estende iha mundu, iha movimentu maka'as ida para atu hasees ona kontribuisaun petróleu nian iha ekonomia mundiál ka iha ekonomia mundiál tanba dehan petróleu ne'e prodús CO2, karbon dioksida iha ambiente, imi la di'ak. Entaun, mundu la'o hela ba oinsá maka dekarboniza, katak teknolojia sira ne'ebé maka iha atu uza ba iha indústria petróleu ne'e, para ke kontinua nafatin halo produsaun petróleu nian, maibé labele emite karbon dioksida ne'e maka'as ba iha ambiente. I CCS, projetu CCS ne'e hanesan parte ida husi teknolojia sira ne'ebé maka iha. I ita hanesan Timor, ita bele dehan sorte uitoan tanba ita iha kondisoens jeolójikus ne'ebé maka di'ak, liuliu iha kampu ida naran Bayu-Undan ne'ebé atu hotu nian ne'e, ninia rezervuár ne'e iha kondisoens leke di'ak para atu bele kapta no store, kapta no armazena karbon dioksida ne'e permanentemente iha futuru. Tan ne'e, ho asisténsia IFC nian, ho parte barbarak nian, ita tenta hela para atu bele komprende didi'ak indústria ne'e rasik, nune'e mós atu bele dezenvolve enkuadramentus legais, regulamentu sira ne'ebé iha hodi nune'e ita bele komesa daudaun ona projetu CCS ne'e iha tempu badak oin mai. Iha tebetebes interese la'ós de'it husi Austrália, maibé mós husi ita-nia rejiaun nian, atu bele komersializa sira-nia CCS ne'e, ou sira-nia karbon ne'e mai iha ita-nia nasaun. Solusaun di'ak saida mak iha hodi bele redús karbon? Ne'e solusaun ida mak CCS ne'e, solusaun ida estremu liu mak ita labele prodús petróleu kedas. Mas ne'e la'ós buat ida ke ita hakarak, tanba ita hanesan nasaun ida ne'ebé maka ita iha sorte, Maromak fó bensaun ho iha netik petróleu ho minerais, petróleu ho gás ne'e. Ita tenke dezenvolve duni ita-nia rikusoin sira-ne'e, para ita bele hasai ita-nia kresimentu ekonómiku, bele halo traballu, halo, iha osan para ita bele dezenvolve ita-nia nasaun. Maibé mós ita tenke ser, hatene mós katak mundu la'o hela ba halo esforsu hotu-hotu para atu redús karbon emisaun ita-nia planeta. Entaun, hanesan nasaun ida ne'ebé responsavel, iha responsabilidade ba ita hotu. Ita mós tenke halo esforsu ida para introdús daudaun mekanizmus no teknolojia sira para prevene emisaun karbon dioksida ne'e maka'as ba iha ambiente ne'e. Ne'ebé, ne'e husi mós. Karik governu, Ministériu Petróleu sei kontinua halo perfurasaun mina Suai? Halo dulu, no? Perfurasaun mina Suai, sei kontinua? Kontinua nafatin. Agora disputa entre Timor Resource ho Timor Gap nian, ita iha prosesu laran hela para atu buka solusaun ba ida. Mas em termu globál, ita nafatin hakarak enkoraja esplorasaun nafatin, ita enkoraja nafatin dezenvolvimentu ba kampu sira ne'ebé maka aban-bainrua ita deskobre, ita deskobre. Signifika sei kontinua iha perfurasaun iha? Sei kontinua. Kuandu solusaun hetan ona entre disputa rua ne'e, disputa entre kompañia rua ne'e, ita sei kontinua.